Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta aprezenta rezultadu peskiza kona-ba determina konsentrasaun formalin iha ai-han iha Timor-Leste, no analiza sasukat ba estratéjia prevensaun no kontrolu. Atividade aprezentasaun rezultadu peskiza ne'e realiza iha salaun Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Comoro, Dili, tersa-feira, loron 21 fulan Janeiru, tinan 2025. Diretór Jerál Servisus Korporativus, Celestino da Cunha Barreto, hatete, Ministériu Agrikultura servisu hamutuk ho Hospital Nasionál Guido Valadares, uza laboratóriu ospitál nian hodi halo analiza ba ai-han sira. Peskiza ne'e hala'o ba programa umanu nian iha Orsamentu Jerál Estadu ba programa fulan 3 nian. Felizmente, peskiza ne'e hotu ona no agora aprezenta hodi harii ninia rezultadu finál. Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska Floresta servisu hamutuk ho Liuhusi Diresaun Nasionál Peskiza Estatístika, servisu hamutuk ho doutór Hospital Guido Valadares, laboratóriu liuliu, ita uza fasilidade laboratóriu hosi ospitál, hodi halo análize ba ai-han sira. Atu informa ba Exelénsia no kolega sira hotu katak peskiza ne'e hala'o kuaze programa ba um ano nian. Orsamentu Jerál Estadu, um ano, maibé ita-nia programa rasik hala'o 3 meses. I felizmente, ita agradese tanba hotu tiha ona ita-nia peskiza ne'e, agora ita atu aprezenta atu haree ninia rezultadu finál. Ho rezultadu finál ida-ne'e, ita mós hanoin katak oinsá atu lori ba Konsellu Ministrus atu hetan aprovasaun katak konsumu ba Timor-Leste ne'e ninia kuantidade ne'e labele liu X. Ne'e mak depois, ha'u hanoin ida-ne'e sai hanesan barómetru ida, sai hanesan baze fundamentál ida atu Timor-Leste nia konsumu ba formalin ne'e mais ou menus sira. Tuir loos, Exelénsia Ministru husu para husi IPB, husi Betano nian, Institutu Pekuária Betano, atu mós halo aprezentasaun. Maibé, infelizmente, reitór ko'alia ha'u katak nia labele, i husu Exelénsia se bele karik fó tempu ruma para husi IPB mós aprezenta sira-nia rezultadu peskiza formalin, ne'ebé maka tuir ha'u-nia pontu de vista, ida-ne'ebá ha'u haree akadémiku liu, ne'ebé ba mahasiswa sira. Maibé, ida-ne'e sai tiha ona jornál internasionál. Katak mundu rekoñese ona peskiza ne'ebé mak IPB halo. Maibé sira-ne'e, ha'u bele bolu katak sira-ne'e hanesan estudu akadémiku. Agora, sé mak ita Ministériu halo, hamutuk ho Ministériu Saúde, ne'e ita bolu applied science, ne'ebé mak amostra ka sample ita foti Timor laran tomak. Husi Dili, Oekusi, 13 munisípius, inklui RAEOA. Ida-ne'e mak sai baze atu nune'e formalin ne'ebé mak kontein iha ikan, na'an-manu, ai-han sira ne'ebé mak importadu. Ne'ebé mak ita bolu konjeladu. Sira-ne'e hotu sai mós hanesan ita-nia preokupasaun. Enkuantu, Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Marcos da Cruz, konsidera peskiza ida-ne'e importante tebes ba dezenvolvimentu setór agrikultura, inklui peska, pekuária no floresta. Ba oin, oinsá mak bele fornese ai-han ne'ebé barak, ho kualidade no sustentável, ne'ebé bele asesu ba merkadu. Buat rua ne'e importante hotu, hanesan ohin dehan, buat rua ne'e importante hotu ba dezenvolvimentu setór agrikultura, inklui peska, pekuária no floresta. Hanesan ita hotu hatene karik, polítika dezenvolvimentu ba setór agrikultura, ohin ba oin ne'e maka oinsá mak ita bele fornese ai-han ne'ebé barak, ho kualidade no sustentável, ne'ebé orienta ba merkadu, ne'ebé atu to'o iha vizaun ida-ne'e, atu to'o ida ita bele fornese ai-han ne'ebé barak, ita tenke prodús atu bele barak. Ne'ebé atu bele halo ida-ne'e hotu, maka ita hanoin katak dezenvolvimentu setór agrikultura ba oin ne'e, ho ida dehan dezenvolvimentu agrikultura orgániku. Ita kuandu kompara ho nasaun seluk ne'ebé agora daudaun ita halo importasaun ai-han husi ne'ebá ne'e, ita kuandu kompara kuantidade, ita sei labele kompete. Tanba ne'e mak ita tenke mós aposta ba iha kualidade. Kualidade dezenvolvimentu iha setór ne'e maka ita hanoin dehan ita aposta ba agrikultura orgánika. Ne'ebé, ohin ita ko'alia iha ne'e kona-ba, ohin nusá mak ita bele iha informasaun ne'ebé di'ak, kompletu ba ita-nia agrikultór sira, para sira bele hala'o sira-nia natar, to'os, hakiak animál, hakiak ikan, atu bele atinje ida medida ita hakarak, katak iha kualidade no kuantidade ne'ebé barak. Reportajen Senhorinha Pereira, Carlito de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.